Абу ХӀурайра бохуш, элчанца асхьаб хилла, Дела реза хуьлда цунна. Цо боху: «ما عاب النبي طعاما قط», боху. ЦӀаллиг цкъа шена дага а догӀуш, Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, йина йолу яам цуьнан цхьа а дона вон хӀума аьлла дац боху. Делан элчано хӀун дора боху, Ӏалайхиссалату вассалам? Иза шена дика хетча, иза шена мерза хетча, юура цо боху. Амма шена мерза ца хетча, юьтура цо боху, кхин цхьа хӀума ца лура боху. Масала, со хьалоцу-кх аса. ХӀинца цу яам мерза ца хетий, сийна цӀе йо-кх аса. Ойла ца бе. А Делан элчан гӀиллакх муха хилла хьажа, Ӏалайхиссалату вассалам? Уггаре хьалха Делан ниӀмат ду-кх и яам. Делан рицкъ ду-кх и. Оцу Делан рицкъанца гӀиллакх лоцуш ву иза, Ӏалайхиссалату вассалам. ШолгӀа, и яам йина йолу хӀусамнана яц, къахьоьгуш, я ма йиний цо и? Оцуьнца гӀиллакх хӀоттош Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, яамна цкъа а дӀаяккха мерза яц, дика яц ца аьлла боху цкъа а. Ала йиш юй цуьнан? Цхьа а къа хир дуй цуьнан аьлча, цхьа а къа а хир дац. Дика яц хьан, туьха дукха тесна ахьа кхуьнан аьлла, масала. Ала йиш ю-кх хьан? А Делан элчано хӀун деш хилла? Цхьа хӀума олуш ца хилла. Если шариӀат макъамца ала йиш ю вай иза, амма тӀарикъат макъамца ца ала дика ду. Цундела Делан элчано хӀун деш хилла, Ӏалайхиссалату вассалам, и олуш ца хилла.